Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat pagi, dunsanak sadayo. Di pagi kini ko, kito mancubo untuak baraja macam-macam pakok saluang. Kini ko ambo ka manunjuakkan pakok saluang. Ado namonyo pakoknyo pakok panuah, pakok tigo, pakok duo. Iyo. Pakok panuah, pakok ciek. Pakok ciek. Kini ko, kalau yang bantuak pakok panuah tu, sanak, ni takah lah. Ko bantuaknyo, ko pakok panuah ko. Ni lubang ado ampek, pakok panuah. Kalau dalam saluang pakok panuah ko, awalnyo di pakok panuah, abihnyo beko di pakok panuah lo. Ko contohnyo. Nah, tu namonyo sanak pakok panuah. Ini pakok tigo. Modelnyo pakok tigo. Iko imbauan pakok tigo. Pakok tigo namonyo sanak. Ni pakoknyo lai pakok duo. Pakok duo, imbauan pakok duo. Racun dunia. Itu namonyo pakok duo sanak. Untuak ari kini ko, untuak di pagi kini ko, itulah dulu. Sampai jumpa untuk episod salainnyo.